Ƀing ta hmư̆ rơđah biă mă, ƀing ta rĭm čô ƀing ta, ƀing ta pơjơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai yua kơ ta či tơm tra hăng tơlơi khăp. Abih bang ƀing ta rai pơ anăp anai. Blung hlâo hloh ƀing ta či mŭt tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai ƀing ta. Ƀing ta pơčơh đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀing ta lu biă mă. Ñu jing Pô hrih jing abih bang mơnơ̆ng mơnuă wơ̆t ană mơnuih ƀing ta. Wơ̆t tơdah ană mơnuih ƀing ta ngă soh ƀơi anăp Ñu, Ñu ƀu lui raih ôh. Rơgoh iâu rĭm čô ƀing ta, kiăng ƀing ta đaŏ Ñu, kơkuh pơpŭ kơ Ñu. Ră anai ƀing ta jing ană bă Ñu, jing yap ƀing ta tơpă, ăt mơ̆n mă, lăp ƀing ta pơčơh đĭ tơlơi bơni hơơč Ñu nanao. Mơ̆ng anai dơ̆ng Ñu brơi dua čô tơm tra, tơlơi pơgop amăng tơlơi khăp pap Ñu dơ̆ng, wơ̆t mơ̆ng Ơi Adai tơlơi djru pơdua Ñu, dŏ ngă kơjăp tơlơi khăp anai. Mrô dua kơkuh kơ khua pơtô Hanh, jing Ủy viên Tổng Liên hội Mục vụ tỉnh Gia Lai, rai hơbĭt pơ anai ñu yơh, pơkŏl kơ dua čô tơm tra. Kơkuh mơ̆n khua pơtô Rơmah Sôl, jing pô wai lăng sang Ơi Adai Breng ƀing ta. Ñu yơh yua boh hiăp Ơi Adai tă tăn dua čô tơm tra abih bang amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Kơkuh mơ̆n abih bang khua pơtô, năng ai kơ ƀuh mơ̆ng anai, năng ai kơ pơklŏn kơ ƀing gih rai anai, ƀô̆ tơma. Kơkuh mơ̆n khua pơtô Jao, dah ƀing ta rai anai. Mơ̆ mơak, čum ƀing gih, kơkuh kơ pơtô anai, Ama Daniel, pơtô Sơmui. Kơkuh mơ̆n pơtô Pier, ơi ƀu dah hmâo hlơi rai mơ̆, kơkuh kơ gih hơ̆k mơak, rai anai. Kơkuh abih bang tơlơi yang, 12 čô amăng sang Ơi Adai Breng ƀing ta. Wơ̆t kơkuh kơ tơlơi yang, plơi Ia Tông, plơi Klah, sang Ơi Adai Ia Tiên. Abih bang ƀing ta ană bă Ơi Adai, Ơi Adai čih. Mông anai ƀing ta mŭt amăng hơdră, rơkâo kơ sang Ơi Adai ƀing ta pŏk bĭt mrô pơdŏh, mrô 13. Ƀing ta dŏ dua jơlan tal blung. Tŏ tui, kơ ƀing ta dŏ, ta dŏ tŏ tui dơ̆ng. Jơlan klâo ƀing ta. Iâu laĭ pŏk mơ̆ng jơnum. Gơmơi kơkuh kơ Ih Khua Yang, jing Ơi Adai, Pô dŏ mơ̆ng anai pơ adih. Ih jing Ơi Adai tơm brơi, hrơi anai nanao hlŏng lar, ƀu thâo brơi ôh. Ih jing Ơi Adai pô hrih rai abih bang tơlơi rơngit, laih anŭn rơngiao tơl, nơ̆ng nuă hăng djŏp djang Ih. Khua Yang hơi, Ih yơh jing Ơi Adai pô mă jing hăng mơnuih ƀing gơmơi, hăng mơnuih hăng lŏn. Samơ̆ Ih blư̆ blư̆ jua angin Ih amăng ƀing gơmơi, kiăng ƀing gơmơi dưi jing mơnuih thâo dŏ hơdip Khua Yang. Yêhôwa Ơi Adai laĭ: Ană mơnuih dŏ djăn păn ƀu hiam ôh, Kâo či pơjing sa čô pô djru lăp djơ̆ kơ ñu. Hră Čơdơ̆ng Phŭn črăn 2, črăn 18. Rơkâo kơ abih bang rĭm čô ƀing ta. Mông anai mông ƀing ta hmư̆ asăp Ơi Adai pơpă kơ rĭm čô ƀing ta, pơhĭt amăng dua čô tơm trai. Rơkâo kơ pô lăng sang Ơi Adai plei Breng đĭ pơ anăp pơpha pơhiăp Ơi Adai kơ abih bang rĭm čô ƀing ta. Haleluya, bơni kơ Khua Yang, Ơi Adai khăp, Ơi Adai tơpă. Ơi Adai thâo blŏng bơngăt brơi kơ ană mơnuih tơ̆ng mơnah anai. Ih rai ană mơnuih, ih jing ană mơnuih, kiăng jing bruă ih. Tơdah ană mơnuih ka tŭ djŏp, ih thâo abih bang, ih thâo mơla brơi ană mơnuih tŭ djŏp. Kâo kơkuh kơ Ơi Adai pô pơkă khăp. Ñu wơ̆t kiăng kơ lăp mơta. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai. Mă Mi, ñu kơ yang bruă. Git gai, amăng tơpul. Phung đaŏ, kơkuh kơ ƀing ding kơna. Laih abih bang ƀing ta. Anai ta hơ̆k mơak. Samơ̆ ƀing ta hŭn. Samơ̆ ƀing ta Alina. Hmâo ană tơ̆ng, hmâo ană dra ñu. Truh ƀung. Ơ abih bang phung sang Ơi Adai, blung kơ thâo brơi abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta thâo krăn kơ anăp ƀing ta. Anŭn jing ơi yă Hơkri hăng Hơham, jing mĭt tơm tui ung, gơñu hmâo hơ̆k mơak, mă tŏ dra Sari anai, jing bơnai kơ ană tơ̆ng ƀing ñu, anŭn jing apui ung. Mă yua kơ ih, kâo tŭ ư kơ ană ƀing ih, dan anai kâo ta, dan kâo yua kơ ană ƀing ih. Kâo ih tŭ ư. Ƀiădah jing hmâo tơlơi thâo brơi kơ sang anŏ, amĭ ama gah kơ dra, lŏ ƀuh kơ Sari mơ̆n. Kâo kơ ih sang anŏ, tơdơi ta ƀuh huai, tơdơi mơ̆n. Pơthâo brơi kơ abih bang phung sang Ơi Adai, rơmih kơ tum djuai amai adơi dŏ gah. Kơ anăp ƀing ta anai jing amĭ ama kơ dra Sari. Rơkơi kơ ană dra ƀing ñu. Mă yua kơ tơlơi ƀing gih tŭ ư, hăng yua kơ tơlơi ƀing gih pơpŏk ta, hăng tơlơi pơjơnum kơ anăp ƀing gih pơ anai. Kơ abih bang ƀing gih tŭ ư. Ơ Yang Mui Hung, mông anai, anŭn jing mông kâo či tơña mơ̆ng tơlơi ƀuăn krơ̆ng mơ̆ng ih, kiăng pơsĭt brơi kơ tơlơi ƀuăn, tơlơi khăp ih, či ngă brơi kơ pô ih či mă tŭ ñu jing bơnai kơ tơlơi ih mơ̆n. Kâo kiăng tơña ih tui anai, ơ Yang Mui Hung. Ơ Yang Mui Hung, ƀơi anăp Ơi Adai kâo čô Yang, laih anŭn ƀơi anăp abih bang phung sang Ơi Adai, kâo tơña kơ ƀing djuai, ayŏng amai adơi dŏ gah, ngă kơ jơlan ƀơi mông anai. Kâo tơña kơ ih, djơ̆ ih khăp ư hơ̆k mơak mă tŭ dra ƀuh Sari, kiăng jing ñu jing bơnai ih, kiăng kơ dua ƀing gih ƀu dŏ hơdip tui hăng tơlơi juăt Ơi Adai pơtă laih brơi kơ ƀing gih. Dŏ hơdip amăng tơlơi khăp, rơkơi bơnai, hiam klă, tong ten, rơgoh hiam, djơ̆ hăng tơlơi Ơi Adai pơtô laih kơ ih. Ih ƀuăn mơ̆ tơlơi anŭn? Kâo tơña ih dơ̆ng mơ̆n, ơ Yang Mui Hung, ră anai ih mă tŭ ñu jing bơnai ih, tơdang ñu hlak dŏ dra anai anŭn dŏ tơlơi hiam, gah kơ rơngiao tơlơi čar asar anai. Samơ̆ ƀing ta ƀu thâo krăn ôh, tơlơi gih pơgi, ƀôdah gih dih. Tơlơi anŭn ñu či dŏ glaĭ anŭn, ƀôdah či dŏ tui hĭ. Samơ̆ kâo tơña ih, ih ƀuăn mơ̆, ƀơi tơdah lĕ ih či bưp tơlơi hơ̆k mơak, ƀôdah tơlơi gleh glan tram tam, tơlơi drŏng sah, ƀôdah ƀun rin či truh kơ sang anŏ ƀing ih, hiam drơi jăn, ƀôdah ruă duăm gleh tơnap či ƀing ih či bưp. Samơ̆ ih pô ăt dŏ kơnơ̆ng khăp, lŏm, laih anŭn čem rong, wai lăng kơ dra kơ Sari anai đôč. Laih anŭn, ih pô mơ̆n ăt či hơdeh đuaĭ hĭ mơ̆ng abih bang tơlơi plư pleč mơ̆ng ƀing dra pơkŏn, đah kơmơi pơkŏn. Kơnơ̆ng abih pran jua tong ten hăng sa čô bơnai ih anai đôč, truh kơ abih tơlơi hơdip ih. Ih ƀuăn mơ̆ tui anŭn? Kâo mơ̆. Rơkâo kơ Ơi Adai kơ čô yang, djru brơi kơ ih, ih ñăp yơh hăng ngă giŏng abih bang tơlơi ƀuăn ih ră anai. Ih brơi nik nơ̆ng kơ dra Sari. Mơ̆ng anai rơkâo mơ̆n, kâo či tơña tơlơi ƀuăn krơ̆ng mơ̆ng dra Bush kơ Sari. Rơkâo ih ăt pơhiăp rơnah, tơlơi ih ƀuăn krơ̆ng anŭn, ƀơi anăp Ơi Adai, ƀơi anăp abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta mơ̆n. Ơ dra Bush kơ Sari, ƀơi anăp Ơi Adai kơ čô yang, laih anŭn ƀơi anăp phung sang Ơi Adai, hơbĭt hăng kơnung djuai ayŏng amai adơi dua gah ngă kơ jơlan. Kâo tơña kơ ih. Djơ̆ mơ̆, ih khăp hơ̆k mơak mă tŏ dăm Bush Hung ngă ñu brơi ñu dưi jing rơkơi ih hăng tơlơi rơngai. Ƀu hmâo tơlơi mơgŏ kơ ih ngă kơ tơlơi anŭn ôh. Kiăng kơ ƀing gih ăt či abih pran jua khăp kơ tơdruă laih anŭn hơdip djơ̆ rơgoh tui hăng tơlơi Ơi Adai hmâo pơtă pơtăn laih kơ ih. Ih ƀuăn mơ̆ tơlơi anŭn? Kâo ƀuăn. Tal dua, kâo tơña kơ ih. Djơ̆ mơ̆, ih ăt kiăng ƀuăn ƀơi mông mơnit anai, hrŏm hơbĭt hăng abih bang phung sang Ơi Adai ngă kơ jơlan. Ih či tơgŭ tơlơi Ơi Adai hmâo pơtă pơtăn laih kơ ih. Ih kơnơ̆ng hmâo sa čô rơkơi anai đôč. Ih či dŏ hơdip hiam rơgoh hrŏm hơbĭt hăng ñu amăng abih tơlơi hơdip ih. Laih anŭn tong ten hăng ñu. Wơ̆t tơdah ih bưp tơlơi gleh glan, ƀôdah tơnap tap, rơngot hning, ƀôdah hơ̆k mơak, drŏng sah, ƀôdah ƀun rin. Hiam drơi jăn ƀôdah duăm ruă. Ih kơnơ̆ng ăt kơnơ̆ng khăp sa čô đah kơmơi anai đôč, ñu kơ jing rơkơi ih. Laih anŭn abih tơlơi hơdip anai, ih hmâo hơ̆k mơak, lŏm ñu, dŏ jĕ jăm ñu, djru ñu, hăng wai lăng ñu. Kiăng kơ dưi dŏ dơ̆ng pơmơak tong ten rơgoh hiam hăng sa čô rơkơi ih anai đôč, tơl abih tơlơi hơdip ih. Ih ƀuăn mơ̆ tơlơi anŭn? Kâo ƀuăn. Rơkâo kơ Ơi Adai kơ čô yang či ngă brơi kơ tơlơi ƀuăn ih anŭn dưi jing sĭt, laih anŭn dưi ngă giŏng amăng abih tơlơi hơdip ih mơ̆n. Mông anai, ih hmâo mơ̆ gơnam kiăng kơ sĭt tơlơi ƀing ih hmâo ƀuăn krơ̆ng laih amăng guah anai? Hmâo mơ̆ gơnam? Rơkâo ih mă brơi, rơkâo hông ba ră anai. Abih bang phung sang Ơi Adai, anai jing dua boh čen, dua boh bưn, rơngă ñu hăng pơsai yong, ñu hăng mơ̆n nơ̆ng mă. Anai či gơnam ƀu thâo pơplih ôh, ñu či dŏ glaĭ nanao. Tơlơi anŭn mơ̆n čang kơ pơsĭt brơi kơ tơlơi khăp rơkơi bơnai ƀing ñu, či dŏ hiam klă, rơgoh laih anŭn yong kar hăng mah yong anai. Čen anai, ƀôdah bưn anai, rơngă ñu ƀu hmâo rơnuč ôh, ƀu hmâo mơta rơnuč ôh. Tơlơi anŭn čang laĭ nao, kơ tơlơi khăp ƀing ñu, ăt či dŏ glaĭ nanao. Tui hăng thŭn blan, ƀu thâo či abih, kơ tơlơi khăp rơkơi bơnai ƀing ñu. Anai či gơnam, ƀing ñu či pơsĭt brơi kơ tơlơi ƀing ñu ƀuăn mơ̆ng mơnit anai. Kâo sang Ơi Adai ƀing ta či ngă kơ jơlan brơi kơ tơlơi ƀing ñu čut jao gơnam anai amăng mông mơnit anai. Hăng čen anai. Hăng čen anai. Kâo mă ih. Kâo mă ih. Jing bơnai kâo. Jing bơnai kâo. Amăng anăn Ơi Adai Ama. Amăng anăn Ơi Adai Ama. Ơi Adai Ană. Ơi Adai Ană. Ơi Adai Yang Bơngăt Hiam. Amen. Hăng čen anai, kâo či mă ih jing rơkơi kâo, wơ̆t mơ̆ng Yang Ama, Yang Ană, Yang Bơngăt Hiam. Amen. Tình yêu vẫn theo ý Chúa, sẽ luôn êm ấm trọn đời. Hàng ngày chăm xem cứu Chúa, vững tin vào Ngài luôn chắc chắn. Ngài ban thứ tốt nhất cho ai cậy trông. Đời chờ đi theo Thánh ý, sẽ không còn lắng lo gì. Rồi ban mai tươi sáng đến, Chúa ban một nửa cho con. Mọi đau thương vơi đổ vỡ, Giêsu xin lành bao vết thương. Chỉ trong ý muốn Chúa, chúng con tìm thấy nhau. Con biết rằng tình con chẳng được đẹp theo ý Cha. Xin Chúa Ngài thương xót và dìu con theo lối Ngài. La la la. Ƀing gơ̆ lăng kâo sâu, hằng đêm em luôn nguyện cầu được yêu anh suốt đời. Xin Giêsu Chúa minh chứng cho tình ta. Kơkuh kơ Ơi Adai, mơ̆ng anai ƀơi kơnung glông anai jing kơ dua čô sang anŏ phrâo ƀing ta, gah yua ană mon, gah yua kơ ƀing ta jing kơ puih hông hăng puih Sari. Rơkâo ƀing ta pơtơngan lăng kiăng tŭ jum kơ dua čô ñu hmâo đĭ laih amăng kơnung glông amăng hrơi anai. Thưa các vị thân mến, tại sân khấu tình yêu của chúng ta lúc này là sự góp mặt của đôi uyên ương, đặc biệt là phụ mẫu song thân mà sinh ra cô dâu và chú rể chúng ta, đó là bố mẹ của hai bên gia đình. Thưa các vị thân mến, hôm nay thực sự là cây cầu của họ đã bắc sông bán ngàn tháng năm kỷ niệm đã vượt qua không gian và thời gian sau thời gian quen biết và tìm hiểu lẫn nhau. Và hôm nay là ngày 17 tháng 1 năm 2023, tức là nhằm ngày 26 tháng 12 năm Nhâm Dần. Sau đây cho phép ban tổ chức của chúng tôi xin tuyên bố với lễ tân hôn của chàng trai Puih Hùng cùng với cô dâu Puih Sari của chúng ta xin bằng phép được bắt đầu. Kơkuh kơ Ơi Adai, truh mông anai rơkâo ƀing ta tŭ jum biă kơ sa boh tơlơi hiăp yom pơphan amăng kơ sa čô pơala rơbit kơ sang anŏ amăng hrơi anai. Rơkâo kơ ama kơyâo ƀing ta, rơkâo kơ met Puih Huang. Mông anai blung hla hloh kâo bơni kơ Ơi Adai. Hmâo rơbit rơbih bang ƀing ayŏng adơi, biă mă ñu kơ tơkrah sang Ơi Adai, kơ plơi Breng, kơ ƀing ding kơna Ơi Adai hmâo ngă pơkă pơkŏl tơleh kơ ƀing ană bă ƀing gơmơi amăng guah anai. Mông anai dơ̆ng mơ̆n, kâo bơni mơ̆n kơ abih bang ƀing ayŏng adơi, kơnơ̆ng djuai dua gah, gơyut gơyâo, đa taih đa jĕ, tơdah ƀing gih ƀuh laih hră ƀing gơmơi jak iâu, ƀing gih lui hĭ bruă rơngiă hrơi yom pơphan ƀing gih, rai mơak rơbit kơ tơkrah sang anŏ ƀing gơmơi, pơkra biă kơ tơlơi ƀơ̆ng huă hrŏm hơbĭt kơ ană bă ƀing gơmơi pơkă pơkŏl amăng hrơi anai. Kâo ƀu hmâo hơget ôh, kiăng hiăp pơkra kơ tơkrah sang anŏ dua gah ƀing gơmơi. Kâo kơnơ̆ng mơĭt jơnum brơi kơ tơlơi hiam, amăng tơlơi rơnŭk rơnua, hiam drơi jăn, laih anŭn hmâo pran kơtang amăng thŭn phrâo, kiăng nanao ƀing ta abih bang mă bruă đĭ kyar tui hăng tơlơi kiăng, ƀing ta hmâo mĭn laih. Tui anŭn yơh kâo ƀu hmâo hơget ôh, kâo bơni Ơi Adai, čar rơmang mơ̆n mông anai ƀing ta mă čŏk lŏk tơngan ƀing ta hrŏm hơbĭt amăng tơlơi ƀơ̆ng huă, hơ̆k mơak rơbit amăng sang anŏ ƀing gơmơi, hơget ƀing gơmơi hmâo yua ƀơi kơtang ƀing ta hmâo dŏ laih ƀơi anăp ƀing ta. Tui anŭn yơh mông anai kâo bơni Ơi Adai, kâo jih kơ. Kơkuh bơni kơ Ơi Adai, kơkuh bơni kơ rĭm čô ƀing ta, tŭ jum laih amăng kơ tơlơi hiăp, tơlơi mơĭt bơni kơ rĭm čô ƀing ta amăng anih sang anŏ kơ ñu amăng hrơi anai, anŭn jing kơ ama kơyâo ƀing ta. Truh anai rơkâo kơ amĭ ama dua lah, čô bruă ƀing ta kơnung glông, rơkâo ƀing ta trŭn nao ƀơi kơtô ană ngui kơ anih sĭt sat, nao pơrai hŏng añ tơgŏt biă, nao pơrai ƀing ta sa mĭt mông tơ. Giờ thiêng liêng đã đến bên em giây phút này, bước giữa thánh đường hòa lòng nơi đây, hẹn rằng bên nhau trọn đời, chia nhau buồn vui, từ nay về sau mãi mãi. Xin Cha giúp chúng con thuận phục nhau luôn luôn và luôn yêu thương không xa rời. Dù bao gian khó gió mưa, tình sẽ không phai tàn, vì có Giêsu hằng ở bên. Chìm vào u mê, nghìn tội lỗi ngỡ như cuốn đi. Nằm chung quanh con, nhiều người đã mất đi tâm linh. Thiếu vắng sự sống, bóng tối tràn lan, cô đơn ngày tháng nơi hoang tàn. Tôi câm ngủ say, Chúa đã đến nơi, ánh sáng tìm còn họ cười. Phung sơi Mari ra sân nơi ấy, cúi xuống dưới chân Ngài. Phung sơi Mari cầu nguyện đâu ngơi tới lúc hưng đông. Bàn tay đưa lên, ngợi danh Giêsu. Thật như Chúa phán, ánh sáng Ngài sẽ là xin cho thiên sứ để có tin tức trong năm quyền năm tháng. Chịu bao bề, nhìn tôi lấy ngỡ như không đi. Nắng chung quanh con, nhiều người đã mất đi tâm linh. Thiếu vắng sự sống, bóng tối tràn lan, cô đơn ngày tháng nơi hoang tàn. Tôi cơn ngủ say, Chúa đã đến đây, ánh sáng tìm đến con hầu cười. Phung sơi Mari ra xa nơi ấy, cúi xuống dưới chân Ngài. Phung sơi Mari cầu nguyện đâu ngơi tới lúc hưng đông. Bàn tay đưa lên, ngợi danh Giêsu. Thật như Chúa phán, ánh sáng Ngài sẽ vào. Xin cho thiên sứ để con tin thức trong năm quyền năm tháng. Bàn tay đưa lên, ngợi danh Giêsu. Thật như Chúa phán, ánh sáng Ngài sẽ vào. Xin cho thiên sứ để con tin thức trong năm quyền năm tháng. Đi đây. Ngày xưa Adam trọn bên